Ki di papa? Bo bon. Bon, Tico pa mi ta nifiká un gran músiko, òf ta nifiká un gran músiko rubiano pa mi, ku a konservá e kultura di steel pan, tene na kurason i loke mi ta gusta mas di Tico, loke mi gusta mas di Tico tambe ta ku e ta involukrá generashonnan nobo den e kultura di steel pan. Es mas e ta involukrá Muziknan tambe di awendia den e den e shownan di di su shownan di steel pan. Dus mene un muzik mene di mi mes ku Tico a hasi ta Dios para den i pa mi ta un honor pa un gran musiko mene Tico a toka Dios para den. Dus p'esei mi ta awe pa Sostené e evento aki di kurason pa Tico. Tico Kok, Kiko mi por bisa di Tico? E ta un persona un kurason inmensamente grandi. E ta un gai bon amigo, un bon ruman. Nos por papia di hopi otro kos, tanto di músika, deporte, di outo, pasobra mi tambe tin jeep, e tambe tin jeep. Tico e tin un kos ku semper. Tur su hendenan ta famia. Tur ta su famia. Ki ora mester di mi di di pa mi toka p'e mi t'ei semper semper. El a enkargá Rigel ku Renson semper nan ta yama mi semper mi ta available on the bar. Tico ta un persona ku bo sa pa mi bai papia over di djele mi sa mi ta skibi un buki kompleto. Tico pa mi ta un hende Un hende ku a inspirá mi hopi. Tempu ku nos a kumi òf tempu ku ami a kuminsá ta dor ku el a pidi mi un dia pa mi bin valen, anto mi no tabata sa ni toka steel band, anto el a bisa mi djis bin valen para tras di barí anto gaña toka. Anto djeinan el a kuminsá siña mi un par di kantika, el a mustra mi dos tres kantika, djeinan mi a kuminsá train toka ku nan toka ku nan te ku awor akinan mi tin mas o ménos. 30 aña tocando steel band danki na Tico mi ta gradicié hopi mes pasobra el a yuda mi hopi el a siña mi masha hopi mes pa un hende cu nos ta awor aki nan y mi ta hopi hopi gradecido na djele sigur sigur masha masha danki mes pa tur locual cu el a haci pa mi tur locual cu el a haci Pa mi primonan, pa tur mi famia, nos ta hopi hopi agradecido na djele, hopi hopi danki mes pa tur tur cos, danki Tico. Tico a siña mi toca steel pan. Letterlijk djes aña pasá mi bai su cas hopi na studio cu su yunan anto e ta cu mi bo a bisa bo toca steel pan. Entonces Tico a siña mi toca steel pan, Tico a hinca mi den e mundo di Di locual ta traha steel pan, siña mi tur e basics nan. Y m'a bira manera un yu p'e. Mi tabata bai su cas tur dia, mi tabata parti dje famia. Nos a biaha huntu, comparti hopi toca nan afo y semper, semper Tico tabata ei nan manera un tata pa mi. Pa nos, pa mi personalmente, ta un honor di. Di por brind'é lokual nos ta hasiendo awe p'e i pa semper mi ta gradisié i pa semper lo mi keda stim'é meskos un tata. Atrobe su jokenan, su jokenan semper Tico nada, nada ta malo p'e, nada ta malo p'e. Den den ki circunstancia un ko bai fout of algo e ta hari, e ta siña bo ku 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 no mester tin preocupacion, no mester tin rabiamento, no mester tin anshamento. Felicidad, esei ta esei ta pa mi Tico. Manera mi ta bisa, su yu sin doló, dus un tata. Un tata ku semper ta ei pa tur hende, no djis pa mi, pa kualke straño, doesn't matter si konosé bo òf no, e ta ei pa bo. Esei ta Tico. And I can't give you. Con Tico Kock mi tin cu bisa na comienzo di mi carera mi a cuminsa como guitarista den steel band di Tanki Flip cu tabata Young Stars. Anto asina mi a sera conoci cu Tico den e temporada nos ta papiando finalnan di aña setenta. Tico tabata tin tabata forma parti di un steel band di Paradero cu yama Sunny Isle. I asina e amistad a kuminsá ku despues segun e dekadan ta pasa tambe mi a haya mi den situashonnan ku mi mester a yuda Tico tambe den diferente gruponan i te na dia djawe nos a keda ku e amistad. Wèl, mi ta kere no pa mi so personalmente, mi ta kere pa ful mi famia, mi ta kere pa ami ku mi ruman, mi ta kere. Letterlijk tur kos, mane nos a sigui su stapnan, mane ami ta riba steel pan tambe, loke el hasi semper. I tur loke nos tin awe mi ta kere sigur sigur sin su fundeshi nos no ta para unda nos ta awe i nos tur dos ta sigui den loke ta su loke el hasi semper den su bida, dus mi ta kere pa pa ful e famia ta nifiká praktikamente tur kos mi sa pero sa wèl loke mi tata bisa mi semper ku djis ta bon ku tur hende. Stima tur hende, manera ta bisa semper, e stima tur hende, el a biba bon semper ku tur hende, dus bida ta kòrtiku ruman, dus mi ta kere stima otro, esei ta mi ta kere e mihó konseho ku mi tin sigur. Danki pa bo.